Idemo na novo epizodu da radimo parkour. A sa nama je... Pa onda hajde da krenemo. Ja ću ovo uzeti. Ako se bude svidjela ova epizoda, stavite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem. Oh my god, ja sam toliki noob u parkouru. Što je še samo? Okej, oh my god. Sam je ovo moguće. A isto kao ja, nikako ja polako i nikako ja prijeđim. Ćao. Nije fair. Nije fair. Nije fair. Ajmo već spavat. Ne možemo zombije ovdje. Puzga. Pusti. Dođi. Poskači. Ajmo. Ajmo da ga tu ostavimo. Sad će gonit mene. Zalura. Idemo biz. Skac. Ne mene i njega, nego njega. Stavim tu njega, ali nisam vidio da je spizali da je on. Ajde spavaj. Ja sam posle sve vidim, Ne. Ajde, evo ja ću shvatiti. Izvinite ljudi, prehlađen sam jedno 5-6 dana. Ajde spavaj. Što gledaš? Da gledaš kako spavam. Ako bude svidio ovaj serijal, obavezno stavite like, pa da ga nastavim ili ne. Vidite kako meni ide. Vidite kako meni ide. A ja mu ne ide. Vidite. Tako mi jeste. Bio mi isaju. Okej ljudi, oh my god. Kako ja dođem do vode? Ako ste vidjeli tamo dijamantsko, to je... Tu prešla sam. Ne vidiš? Ne vidi. Ne vidiš, pogledaj da. Vidi. Ne. Nikola, ajde. Ali ti me ne vidiš.
Ja tebe ne vidim. Čekaj da vidim. Pauk ti uput. Čekaj meni tu. Čekam te. Sad ću me sazlizati. Ti već vidjeti. To. Luka, Nema a se. šta se, ako odeš... Bum. Kabam. Ti je stiglo. Nije kako ljudi. Ja ljudi. Luka, šta pisi? Valjda, Deda Mraz Vančić je pokušao da pliva u lavi. A te stavlja to pisi? Kad upadneš u lavu. Kakve pisi? Isto. Deda Mraz Vančić Je pokušao pokušao pliva u lavi. Ja. Sam pao? A znaš šta piše za mene? Piše West 7872227 ga je ubio svijet. Gwesta 1T87C1 ubio svijet. Tu. Yes. Spip. Mama, prosto. Nemoj vas. Kad smo u sebe epizodi. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ja sam se svidao ovaj video, obavezno ostavite like i subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. I da, preporučujem vam da skinete ovu mapu, zašto mapa nije toliko teška, nije ni za pro parkour, nije ni za noob. Tako da, mapa je solidna, mogu vam da prođete lako i Nemoj